Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ngenénin penerimaan peserta didik baru warsané mangkin nganggé skema sadurungnyané. Disdikpora Buleleng mastikayang panyiagayang daya tampung sekolah ring PPDB warsané mangkin sida negepin pabuat para siswa. Parindikan inucap kabaosang langsung olih Kadis Dikpora Buleleng I Made Astika. Manut dané, sistem PPDB sané kaanggén ring warsané mangkin kantun sakadi warsa sadurungnyané. Sangkaning durung wénten uger-uger anyar indik pamargi PPDB sané kamedalang ring warsané mangkin tur kantun anut ring Permendikbud nomor 1 tahun 2021. Nglintangin sistem puniki, paiketan dané mastikayang yéning wilangan satuan pendidikan SD miwah SMP ring Kabupaten Buleleng sida negepin pabuat penerimaan siswa warsané mangkin, rumasuk daya tampung ring sajeroning satuan pendidikan. Pola lama masih dijalani. Terkait PPDB tahun 2022, 2023, itu tidak ada regulasi yang berubah karena tetap mengacu kepada Permendikbud yang lama terkait dengan pelaksanaan PPDB. Jadi untuk di pendidikan dasar, baik itu PAUD, SD, SMP, masih tetap seperti yang Ngenénin panyiagayan jalur PPDB inucap, tambis pateh sareng warsa sadurungnyané, inggih punika penerimaan siswa SD nglintangin zonasi kuota 70%, jalur afirmasi pinih kidik 15%, jalur perpindahan tugas orang tua pinih akéh 5%, saha jalur prestasi 10%. Komang Yuda, Bali TV.